Sorpresa neng Aina pala keka ini ne, Bird. Ing sabi ku mu kekatamung barin, mayaman tamu king katatagan, king mangasanting a katangian, ampong ketang mesakit ku, Bird, king kakung panalangin itang suyuan keng Lord. Pasensya na kay share ke keka ing pekaimportanteng desisyon na dapat nang gawan ning metung a tau. Ing taung ing pera mu yang atyu kaya, sabi na ning scripture, ya kanu ing pinakadukha na tau, nung pera mu ing kayamanan na, o atin na. Pero ing metung a taung na kay Kristo, ana, itang atyu kang Kristo, ya ing pekamayaman a tau. Deng tau king yatung aiti, e ra akakit iti. Ita, itang makanyan a kabilian. Masanting, sana keng panaun ta king yatung aiti, itang akilala me ing Lord bilang kekang Ginu ampong sarili, tanggapan me bilang Ginu mu at sarili mung tagapagligtas. Karin ya maging ganap itang kekang desisyon na pekaimportanteng gawan mu keng bie mu keng yatung aini, Bird. Anggang ating panaun nung panintunan mu ku, ana ning Lord, na king mabilug mung pusu, akit mu ku, sabi na. At aku